Ju ju bekkunore, ecche Chakma Reporter-ot mui ekkan special report hobatte jangor. Arunachalor Changma-unor main organization-une Jana Samhati Samitir Santu Larma faction-or president Santu Larmare social media-t ta manuchunore dinei hajor no pelebatte mana gocchon. PCJSS-or India spokesperson Karunalankar Bhikkhu without provocation Arunachalor Changma neta Santosh Babura Chakma ar Arunachal Pradesh Chakma Students Union-or President Rupsing Chakmar biruddhe Monogit Jummo nange Facebook ID-ttun nitto personal attack gore. Santosh Babura Chakmare honey trap gorine Arunachalor Changma dalalune je mitte case-an lageyon siyan te nitto Facebook-ot tuli de ar Rupsing Chakmare Rapsing Chakma dagine hajor hajor social media post di thai. Se post-ani dena haron olode PCJSS-or Santu Larma faction-or kormiune Arunachalor Hollongi Airport-or displace oye 156 Changma family-r 7.5 crore tenga mari heye ar Arunachalottun Changma-unore relocate guribatte sanne sigunnoi somare ham gotton. Santu group-or neta-unor Arunachal Changma dalalunnoi ham goranan sini loi Arunachalo sadharon Changma-une bejar. January 4 tarigor Santu Larma tar Facebook ID-ttun Bangladesh Army-r ekkan false operation-o ugure post diye. Tar Facebook post-an share gurinei Committee for Citizenship Rights of the Chakmas and Hajongs of Arunachal Pradesh, je committee-bo Arunachalor Changma-unor citizenship Supreme Court-ottun anne, se organization-o lekkede, tumi siyan screen-ot pori pariba. Ingrejinni CCRCHAP-e jiyan lekke siyan mane Santu Larmare CCRCP lekkede, tore social media-t active degine bohut huji, hintu Arunachalo Changma Hajongune tor loi bari bejar. Tui social media-t tor spokesperson Karunalankar Bhikkhu maddhome bit pelor. To dhoronor dangor neta ini, netattun ini aja raga no jai. Prottidin to spokesperson Karunalankar Bhikkhu bisakto comment gore. Ar mile sigon guro oleyo no sare. Tor nijor posaba agon, nadin agon, ini aja gora no jai. Chakma Hajong Rights Alliance, jibe bortomane Arunachalor Chakma ar Hajongunor andolon salar, se organization-o lekkede, Changma hodadi olode Santu Larma, JSS-or president, ami iyen aja gori tor spokesperson Karunalankar Bhikkhu, alias Monogit Jummo, jade social media-t sobbeta bani ragai, siyen nischit goribe. Te ekko bhante, Changmaun Buddho dhormo manon ar Gautam Buddhor bongso holan. Santu Babu, tui judi senior leader oinei ikko bhantere dinei daily sil banga baje doj, siyan somajot bohut harap message jai. Ei message-an porana poredi Santu Babu, tor spokesperson-no judi social media-t bit pele pele thai, ami mone goribong ini tor approval age. Party president ijebe tor basic decency ensure gorana daitto age. Tottun janana usit tor spokesperson-or bisakto message-ani tar victim-unor mental health effect gore ar reputation harap guri de. PCJSS-or dokke ikko party ini social media-t promote gorana usit noi. Siyan Chakma Hajong Rights Alliance-e hoye. Se loge Arunachal Pradesh Chakma Student Union-e lekkede, siyano tumi screen-anot sei pariba. Santu Larma Facebook-ot age ar Facebook sai. Iyen mane Santu Larma tar spokesperson Karunalankar Bhikkhu more ar onno jonore personal attack daily gore. Sini dege ar hobor pai. Amar aju boyojor manuchore ekkan proshno. Karunalankar Bhikkhur hateful message hi tor ba tomar party image improve gorer, jador baledi gorer? Dukkojonok olode Changma jador mada judum dangor neta, netabo ei dhoronor hojra ham tarar manuchunore gotte bada no der. Quite sad and shameful, mane se bari monot dugor hoda. Se porendi Delhi NCR region-or dangor Changma songstha CWCSN-eyo Santu Larmare lekkede, siyen mui pori dongor. Bab-bei ma-bon lok, Santu Larma Facebook-ot age. It means, iyen mane tar spokesperson Karunalankar Bhikkhu, jar nang Facebook-ot Monogit Jummo, hono provocation sara amar president, mane CWCSN-or president Santosh Babura Chakmare nitto personally attack gore, siyenir approval age. Emba ikko borjon amonor aju somanne manye Santu Larma thaguccher edok harap harap attack daily approve gore ba mana no gore, bohut dugor bepar. Siyenotte dej hulor manuchchune hosto padon. Chakma Reporter-e dekkede, ei message-ani dena porendi Santu Larma tar account-o deactivate gocche, mane bondo gocche. Ar tar spokesperson Karunalankar Bhikkhu social media je bij pele pele age. Chakma Reporter-e public interest-e senotte ei report-tan gorer. Hoyek din agendi PCJSS spokesperson Karunalankar Bhikkhur victim Santosh Babura Chakma Santu Larmare direct message dine hoye, Arunachalor Changmaunore hoti golle Holongi Thengamari heyonde ar jigune Arunachalottun Changmaunore relocate gorine sej guribar sadon, sigunore tara PCJSS-or biruddhe action nede baddo obak. Santosh Babura Chakmar hodan suni se pariba. Arekbar mui Santu Larma JSS-or leader-unore arekbar mui ei video bo through di hobor didung sang. Tumi judi ei corona longkor, hi honde third class manuj habor lonei loi age, rong habor lonei loi age, te judi enne gorede oi, tomar ta loge hi honde ijjot, man, mojjoda, laj, sorom bek sej obo. Te senottei hi honde Santu Larmar hi honde ejodo muiyo tore lang no pang ebong tuiyo more lang no paj ebong ami sin purissone just sunobor hoda. Judiyo ba to manuchchune ei video bo through di degonde oi ba sode oi, tomattun samalo ei hi honde jibere nahi Bangladeshi une hugur hon, hugur ba ranga engla hugur hon, hi honde hijra hon. Tumi judi ei manuchchore, ei bhante bore, hi honde ei thaguchere no samolode oi, onek ijjot jebo, aro onek tomar ekkan laj sorom feel gorana dorkar. Senotte, jehetu te more bar bar attack gore, amare bar bar attack gore, senotte mui ecche baddo oi piyong. Te mui Arunachalot judi hono jon judi sennye guri jande oi, mui hamakkai hi honde complain guribatte baddo om. Iyen hoinei ei special report-tan sej gollung, bekkunore juju.